22 May 2024 dagi tapna Bangladesh amadi West Bengal ga thangnaba area Bay of Bengal gi area adai dagi tapna sum haurakhiba Remal koba cyclone aduna tapna sijalakpadagi West Bengal gi mafam ayambada ising ichau gi thokpa Kolkata gi mafam ayamba city area ayamba ising ichau thokpa aduga Bangladesh gi mafam ayamba ising ichau thokpagi fiba mayok nakhi aduga samana mongda cyclone adumaki masa marengna tahalakhiba nongna Kawa police station hek mamangdagina thumba hobuduna Singjamai area gi mafam ayambadi fajana thumme kogi fitta hairagana fit ahumgi changdadi thumme as masidi gari lepningai gi chansang wange matai naksilue kogi fajana thumme lepaga leiba gari ju dum yaure aduna sumba cyclone mausa lairembigi thingba ngamdaba miyoibana thingba ngamdaba kongsat ama hoina Remal Kawa cyclone aduna Bay of Bengal dei horakpadagi sumaina tamna horakpadagi as fajana thumme ati tam horakpadagi Manipur gi mafam singsidaju ising thumbagi ro makana mayok naribani mayok nabasigi manungda buju tawriba thummi hi fajana thumme sida dum rainfall litar jo dum thumme fajana thumme aduga sida overtaking tawbusu yadagum taw engine mulhan busu yadagum taw engine mut pakanda kogi gari manung ising sangraba ising sangi fiba mama lairi aduna hojik lairiba condition chatta yadaba tawdo yadaba thabak thaurang nomogi changda yadaba thabak sing channa roraga halakpa amadi asinba amadi athuba sing channa bagi mami ni tari base nong marta ising thoba kanana upamugani aduna hojik channa riba mayam sisu adumak nong mark se ising chawru chawna ising ipa kaya la laga chaliba khongsat ama oi sira ajana namjarage ai toraga as mayak sengre nangida saida lore sigi akogi asijina kaino mai bani na oi singjamai wa kom lekai gi area da hoi ising chawbu su lore as aduga Kawa police station hek mamang Kawa bazar hek mamang dagina Hoski mafam sibokti fazana ising hi saure hoji lairiba nong singi phibam condition ne loire haibi yadri matiem khak tungu bune adubu Singjamai NRL hek mamang sina hogi Singjamai mayangbam laikai ga hariba lamdam sigi hek NRL mamang sidi yam kana sawbudi oi adubu Singjamai bazar yoromdagi mafam jidum sawriba male Kharadi chawri yam chawbane te hojiki dudi kawagi dudi yam fan chawre handagi hona ising chawrga leiba mafam singni hojik chu adum chawri base hena chawri base hande hona ising tungaga ising adum nong khajik ta bakanda ising tungjelaga ising chawrga leiba mafam ni aduga sairak asida koi wrong side ta thaubirakpa gari mayam sisu adum bera amani aibadi ising ikang thiba the U-turn low with the Nuaitaba, Adum Pivum Natragana, two Kagi or Masue, Adubu, Sada Sidhaitare, Sidagari, Mutkini, Korkini, Miami, Pakana, Tona, Vanakani, the Toise, Ada Maru, but Tabaxin, Sataya, the Tabaxin, with the Makasana, Ribanakani. Sini, Mosala and Biggie, Tingmungam Dava, New Evana, Tingmungam Dava, Kudol Hibas. She did more like a more. Ako ina island kaya landuna ising ipa kaya landuna samudra kaya landuna thaujarakwa gari gi khongsat masai damung lore aduga tumakanda mucharage